ما عملناش فيه كونديسيون، ما نجمو ما نحطوش كونديسيون في الجوانتور. Mais la jointure, la condition de ta jointure, il y a les attributs باش تعمل عليهم jointure. فهمت؟ خاطر مثلا في الكوريكسيون اللي عندنا بتاع السيري 3 Ouais. عملنا ناخذ jointure condition ترى في أنا واحد منهم. Un في exercice. في l'exercice 2 Quelle في question? question 4 Question 4. Ouais, je vais. فما في Ah الرelation. oui, on n'a pas mis les conditions de jointure. أي Et bon, c'est vrai que c'est un oubli. Les conditions de jointure, on est واضحين على خاطر ça se passe sur une clé primaire, clé étrangère. Mais normalement, رانا حاطينهم. ومادام بالله ديما معناها الكونديسيون هي متاع كلي بريمير كلي étrangère في الجوانتور. Les jointures, en général, ça se passe sur une clé primaire d'un côté, dans une relation, et une clé étrangère de l'autre relation. وسامحني مدام في الكيستيون دو Oui. عملنا جوانتور وعملنا سيليكسيون، نجمو نعملوهم الزوز مع بعضهم يا خي. شوف شو اسمه لله محمد رسول الله. Bien sûr qu'on peut les faire, ولكن هو l'exécution كيفاش تصير السيليكسيون وبعد تصير الجوانتور على الريزولتا نتاع السيليكسيون. فهمت؟ فاهمه ولا؟ معناها السيليكسيون هي اللي تصير الاولى. Attends, je vais partager l'écran avec toi. Donc la sélection هي اللي تصير الاولى، كنا نجمو نزيدو دي بارونتيز على البارتي هذه. فهمت؟ Donc la sélection تصير ومن بعد le résultat de la sélection نعملوه jointure مع spectacle. كنا نجمو نقسموها راه en plusieurs étapes. اما étant donné que الكيستيون الاولى قسمتها حبيت في الثانيه j'avance. فهمت؟ نقدم بكم تشوفوا لي نجمو نكتبوها en une seule ligne. Il suffit de savoir bien mettre les choses معناها. فهمت؟ D'accord, merci madame. Je t'en prie. N'hésitez pas, alors, quand عندكم سؤالات, n'hésitez pas, on est là pour ça. Ben, alors, donc, je vais directement à la question 4. Quelles sont les dates et les identificateurs des cancers pour lesquels il ne reste aucun billet invendu? Donc, je crois qu'on a les identificateurs des cancers et les dates des cancers. Moi, je dis une table cancer. باهي توا لازمنا نلقاو لي كونسير هذوما اللي ما عندهم حتى بي انفوندو. باهي حتى بي انفوندو ça revient à faire quoi? Ça revient à trouver les vendus ونحيهم من les billets الكل. Donc du coup on va se retrouver avec les billets invendus. هكا ولا؟ Donc هذاك علاش في الكوريكسيون en fait ce qu'on a fait, on a fait une première étape R1 اللي هي ça représente les billets invendus. شعملنا خذينا les billets ID نتاع table billet moins les billets ID اللي في table vente. Bien sûr la différence je me تصير كان على نفس les attributs هكا ولا؟ هذاك علاش ما عملناش billet moins vente. حطينا billet ID la liste des billets moins la liste des billets des ventes. يخرجوا لنا les ID des billets invendus. هكا ولا؟ من بعد كيفاش عملنا؟ قلنا R2 représente les cancers auxquels appartiennent les billets invendus de R1. Donc ça représente les cancers auxquels appartiennent les billets invendus. اش معناها؟ معناتها انا عندي توا في الار 1 خرج لي البي اي دي نتاع لي انفوندو، عندي كان لي اي دي نتاعهم، ولكن باش نعمل انا باش نلوج لي كونسير كوريسبوندون نتاعهم ونحيهم لي كونسير الكل. هكا ولا؟ Qui نحي les cancers الكل moins les cancers qui ont eu des invendus, نلقى les cancers qui n'ont aucun billet invendu. هكا ولا؟ شكون مش فاهم حاجة؟ Donc أنا R1 خرجت فيها les billets ID des invendus. Donc, jointure ça me permet de faire quoi? Donc, le R1 fait les ID des billets invendus. Je vais le faire joindre à la table billets à lèche pour récupérer les cancers ID correspondant aux billets invendus. Donc, il a une jointure dans le R1, il fait des billets ID ou le billet, donc je vais récupérer forcément le cancer ID correspondant. Une fois j'ai le cancer ID, je vais joindre le résultat de la jointure R1 ou le billet, l'étape du cancer. Allez, à la khater, je dois récupérer la date de ces cancers. Les dates موجودة هنا. Donc, je vais avoir le cancer ID et la date. Et allez,
les jointures et d'oma. D'ailleurs, on aurait pu mettre des parenthèses, mais là, le mabine R1 ou billet, c'est la première jointure du mestil, ou même pas le résultat de la jointure éveillée, mais c'est le jointure ma cancer. D'accord. Par la suite, Chamal, on a récupéré beaucoup d'attributs. ولكن انا حاشي كان بدات الكونسير ID. هذاك علاش عملنا بروجيكسيون على الريزولتا نتاع الجوانتور هذيا على الدات وعلى الكونسير ID. باهي. كي عملنا البروجيكسيون على هذوما ايش صار؟ En fait, on a récupéré les concerts ID et les dates des billets invendus. Pas Chammalt. À Malte, les concerts. Là, il manque quelque chose. Hein. Là, c'est pas bon. Il manque quelque chose. Oui, monsieur. Lahda Bark, Brabi, je vais récupérer la correction avec la question. Hop. Et je vais la mettre à jour à la khater. Attendez. Lahda Brabi. Mais regardez, alors, parce qu'ici, dans la correction, on a récupéré la date ou le cancer ID, les cancers, et dans ma déjointure, on y m'a les jointures, ولكن هنا كي نعمل la différence ما بين cancer moins R2, c'est pas bon. علاش؟ على خاطر cancer فيها plusieurs attributs, ما فيهاش attribut واحد cancer هكا ولا. Donc obligatoirement, il faut que je restreins comment dire, il faut que je restreins la projection à le cancer ID ou date. Quand je fais la différence entre R2 qui est fait date et cancer ID ou le cancer le col. Donc, en fait, c'est les parenthèses qui sont fausses, c'est tout. Voilà. En fait, c'est la projection sur date et cancer ID fait le cancer. Moins R2. On ne peut pas faire la différence ما بين حاجات اللي هما مش كيف كيف. كانت تذكروا قلنا il faut qu'ils aient le même schéma, les deux relations بيناتهم différence. Donc il y avait juste un problème de parenthèses. Donc si je reviens ici, en fait les parenthèses et ما يتنحاو tout simplement. D'accord? Ça va? شكون كان عنده سؤال سامحني؟ انا مدام. Oui, vas-y. بالله مدام احنا كي نقولوا بي تباعت ولا ما تباعتش معناتها نحكيو على تيكيه واحده ولا؟ اي. باهي هو كي حب يثبت اللي هم معناتها العرض كامل معناتها تباعوا البي تاعو الكل. مش يلزم وقتها نمشيو نثبتوا اسكو فما البي اللي النمرو تاعها هي تيجال الكاباسيتي تاع السال. وقتها نقولوا مش نقولوا وقتها ما عنديش علاقه بالكاباسيتي. اش يهمنا في الكاباسيتي؟ ما نحكيلكش على الكاباسيتي. خاطر هو مادام قال معناتها يلزم تكون معناتها البي كلهم معناتها سون فوندو معناتها كي تباعوا كل معناتها البي الاخر الكاباسيتي تاع السال لازم تكون زادت تباعت معناتها نلقوها في الفوندو. لا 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 il faut pas que tu réfléchisses de cette façon là. Un, الكاباسيتي ما حكيلك عليها حتى شيء، ما عندك حتى فكره على الكاباسيتي. دو ما عطاك حتى ريستريكسيون مربوطه بالكاباسيتي. داكور. هو après s'il vend plus que la capacité c'est son problème. احنا مش هذا المشكل نتاعنا. المشكل نتاعنا باش نعرف شو هما لي كونسير كي اون اوكان بيان فوندو. ما عندي حتى علاقه بالكاباسيتي. ما حكيليش على الكاباسيتي وما قاليش فيريفي كان انت في الكاباسيتي ولا لا. فهمت؟ دونك ما نلزمنيش نضيعوا في لي كيسيون. اوكي. الو الو. باهي اوكي مادام ما خاطر مش باهي هيا اوكي ماكش باش تراضيني انت. المهم انت فاهم مش انا تقول لي باهي كانك ماكش مقتنع. خاطر مادام انا ما فهمتش معناتها احنا اذا كان طلعنا اللي بيه كلهم معناتها اللي بعناهم بعد معناتها ما فهمتش اذا كان طلعناهم كل. احنا ما طلعناش اللي بعناهم. احنا من الاول طلعنا اللي بي اللي كونسير اللي ما عندهمش لي انفوندو نتاعهم. فهمت؟ باهي ايه لي كونسير كي كوريسبوند او بي انفوندو. فهمتني؟ انت ما فهمتش علاش حبيت تدمج الكاباسيتي في الحكايه.
وخاطر انا مادام كي فهمت الكيستيون خاطر كيف معناتها قال حسب ما فهمت انا معناتها اللي هو معناتها كانه الكونسير كله معناتها تعبى فهمت هذاك علاش فهمت هيك انا كي قال معناتها ما عنده حتى بي انفونتو معناتها كلهم تعبى. فهمتك. هذاك علاش مشيت خممت معناتها اللي ثم كاباسيتي تاع بلاصه مادام تعبت كل معناتها تسكر كل تباع دونك التيكي الاخر تباع. فهمتك سالم مش حبيت تقول ولكن احنا راهو ما احناش في انت tu es parti dans la capacité ولكن شوف راهو il faut toujours travailler sur les attributs اللي اكثر عندك عليهم information فهمت مثلا الكاباسيتي ما حكيناش عليها وما نعرفوش عليها حاجه كبيره ياسر ما عطانيش حاجه تفسر لي الكاباسيتي بالكدا دونك جو ne peux pas me baser sur un attribut اليوم مش مفهوم بالكدا فهمت وحاجه شي حاجه ثانيه هو عطاك لي فونت فهمت دونك à partir du moment où il attaque les ventes هو يحكي لك على des billets invendus aucun invendu etc donc systématiquement il faut se baser sur la table vente خاطر عندك حاجه une valeur sûre اللي هي الفونت اللي هو واضح les attributs نتاعها واضحين واضحه فهمت donc il faudrait plus se baser sur ça qu'autre chose. باهي مدام يعيشك. Je t'en prie. B, alors on aura fini avec cet exercice-là. Donc, نطلعوا l'exercice 1. ناش خدمتوا ولا انتم توا حاولتوا انكم تخدموا شويه ولا جمله؟ اي مدام حاولنا ديجا كيستيون حضرته معناتها امس كي بعد ما عاودت قريت الواحد خدمناه. Très bien. B, on a l'exercice emprunt, l'exercice 1. Alors, on suppose qu'une bibliothèque gère une base de données dont le schéma est le suivant. Les clés primaires des relations sont soulignées. Donc, on a la table d'emprunt. Il y a clé composée, puis à personne, livre et date d'emprunt. On a date de retour prévue, date de retour effective. En bas de retour, c'est une table dont la clé est personne, livre, date d'emprunt, clé composée, aux pénalités de retard. Alors, première question, quelles sont les personnes ayant emprunté le livre recueil, examen, base de données? شكون يجاوب هذه اللي ما فيها حتى شيء. شكون باش يجاوب يا جماعة؟ سالم vas-y toi. كيفاش خدمتها هذه؟ الو مدام الو. Oui. نمشوا نعملوا نخدموها بالسيليكسيون. Donc sélection sur. Vas-y. سيليكسيون من التابل امبران. Oui. وعلى تريبو ليفر لازم يكون ايجال معناتها للريكوي هذيك اكزامان باز دوني. ومن بعد نمشي نعملوا بالبروجيكسيون. على انا حطيت مدام سيليكسيون حطيتها في R1 من بعد نمشي نعمل على R1 بروجيكسيون تاع بيرسون. Voilà. اي بروجيكسيون سور بيرسون نتاع شنو هي التابل اللي خدمت عليها؟ خدمت على R1 معناتها عطيتها Très bien, c'est tout. عطيتها الريزولتا الاولى. Voilà, très bien. Regardez la question 2. Quelles sont les personnes n'ayant jamais rendu de livre en retard? Attendez, je vais pas montrer le résultat. Bon, ou bien je mets une autre façon de faire l'exercice 1 ou bien on met tout ça dans une même chauffe-toi. En fait, l'exécution tire de l'intérieur des parenthèses vers l'extérieur. Alors, la deuxième question, je parle. Quelles sont les personnes n'ayant jamais rendu de livre en retard? Les personnes n'ayant jamais, qui me reconnaissent, c'est un peu une question typique, elle n'a pas de différence. N'ayant jamais rendu de livre en retard, les personnes, le col, moins les personnes qui ont rendu en retard. Ça nous donne les personnes n'ayant jamais rendu de livre en retard. D'accord? Question 3. Si je passe, c'est que je n'ai pas de questions. N'hésitez pas à m'interrompre. Quelles sont les personnes ayant emprunté tous les livres? Typiquement, c'est quoi? Division. Voilà, c'est typiquement une division. Donc, نمشي نطلع لي ليفر كل ساعة. نطلعهم امبران. صحيح خاطر في الامبران في الروتار فما كان لي ليفر اللي خلطوا روتار في الامبران عندنا لي ليفر الكل توت فاسون هذاك هو اللي نجم نعملوا به ما عندناش حاجه اخرى ومن بعد شنو نعملوا بعد نمشوا نعملوا ديفيرونس بيناتهم مش ديفيرونس يا ربي هذاك الاوبيراتور نسيت اسمه ديفيزيون ديفيزيون Voilà.
Donc, je vais faire la division. أعطيوني الوحدة كاملة كيفاش نخدموها. نعملوا بروجيكسيون تاع بيرسون وليفر من لومبران. ومن بعد نعملوا عليها ديفيزيون تاع بروجيكسيون من لومبران زاد تاع ليفر برك. اكزاكتومون. نفس ليكزامبل تاع الكور هو بريسك اللي وريتيه لنا تاع النيميرو دو كوموند ولا شنو هذيك. كلهم كيف هما لي ديفيزيون كلهم سو ريسومبل. دايوغ في الكيسيون اللي من بعد كيف quels sont les livres ayant été empruntés par tout le monde. En fait, la différence, c'est que quand les personnes ont emprunté tous les livres, on va pas aller par tout le monde. Donc, il faut نقسموا على livre كما خدمنا هنا باش نقسموا على البيرسون والريزولتا هو الليفر. هكا ولا؟ في شي حاجة هذه. شكون مش فاهم يا جماعة بربي اللي مش فاهم حاجة راه يقول لي خاطر جو في باسي من بعد مانيش نرجع اللي معنا نخدموا نقدموا مانيش نرجعوا. مش فاهم حاجة يقول. B. Alors, quelles sont les personnes ayant toujours rendu en retard les livres qu'elles ont empruntés? Les personnes ayant toujours rendu les livres en retard qu'elles ont empruntés. أي حسب رايكم. مادام هذا زاد ما فهمتوش مليح أنا. علاش؟ ما عرفتش كيفاش معناتها خممت فيها وما عرفتهاش. شكون خمم فيها تراو فهمها؟ أنا مادام حسب تفكيري لقيت معناتها لازم نطلعوا لي بيرسون الكل من لومبران ومن بعد نحوهم لي بيرسون اللي هم معناتها من روتار بروجيكسيون تاعهم من بعد لقيتها مش لوجيك اللي عملتها ما فهمتش. فهمتك. نشوف الكوريكسيون كيش خدمنا هاي. Alors, شعملنا احنا قلنا les personnes ayant toujours rendu en retard les livres qu'elles ont empruntés. Donc, خدينا pardon. Donc, خدينا les emprunts moins les retards. أما في les emprunts moins les retards ما خديناش personne هكا خاطر احنا في الريبونس حاشتنا les personnes ayant toujours rendu les livres en retard qu'elles ont empruntés. علاش حسب رايكم؟ خدينا les emprunts moins les retards. شوف نخرجوا بهم. اللي ما عندهمش روتار ما بعملوش روتار l'emprunt. Donc les emprunts moins les retards, donc les personnes qui n'ont pas fait de retard. هكا ولكن هنا خدينا الكلي الكل علاش؟ على خاطر une personne elle peut emprunter une fois هكا un livre وما ترجعوش en retard ولكن هي نفسها العبد تنجم تاخذ لو ليفر هذاك مرة أخرى وترجعو en retard هكا وإلا تنجم une personne elle rend en retard une fois ou مرة elle rend pas en retard une autre fois. Donc le مشكل c'est que si tu prends une projection sur personne dans emprunt moins une projection sur personne moins en retard le résultat نتاعك مش يكون صحيح 100%. علاش؟ خاطر باش تنحي عباد اللي هما ils ont emprunté مرة retard ومرة مش retard ومش يتنحى لك العبد هذا. علاش؟ خاطر باش يخرج لك في الغوتار مرة دوك باش يتنحى هكا Donc, je suis obligée de récupérer le livre, la personne et la date d'emprunt. En fait, toute la clé. فاهمين le point هذا ولا لا؟ Oui. مادام ما كنتش نجم نعمل لي بيرسون ان روتار نحي منهم لي بيرسون اللي فما مرة جابوا في وقته. كيفاش معناها هذه؟ نعمل كل بي بيرسون روتار موان بي بيرسون على سيليكسيون دات روتور بريفو ايغال دات روتور افكتيف من لومبران. أنا عملت لي بيرسون ان روتار ونحيت منهم البيرسون اللي فما مرة جابوا في وقته. Les dates de retour, les dates de retour effectives, on ne nous a pas assez expliqué ce que ça veut dire la date de retour effective. ينجم مادام وقتها يرجعها الوقت تحسب غلطة دونك ما تجيش. ايه ما هو عندك هذاك علاش توا شوف احنا شفت سامحوني الروكيت R1 هذه اش تعطيك لا روكيت R1 تعطيك elle retourne la liste des personnes ayant emprunté au moins un livre sans le rendre en retard. خذا au moins كتاب ما رجعوش retard. شوف انت كي تعمل la liste des personnes شوف la liste des personnes ونحي منها
une liste de personnes qui ont rendu en retard. السيد إذا كان خذا كتاب مرة ما رجعوش روتار وطول حياته ياخذ ما يرجعش روتار راهو مش يتنحالي فهمت مش باش يخرج في الريزولتا سو كيفو باهي واذا كانوا ينجم هو نفس العبد وخذا الكتاب مره ومره رجعوا في الدات ومره ما رجعوش في الدات كيف السيد هذايا باش يتنحالي من الريزولتا سو كيفو انا حاشي بلي بيرسون qui ont emprunté au moins un livre sans le rendre en retard. باش انا كي نعمل الديفيرونس ما بين toutes les personnes qui ont emprunté moins ces personnes-là نلقى les personnes ayant toujours rendu en retard les livres qu'elles ont empruntés. معناها اللي ديما يرجعوا retard ما رجعوا حتى مرة في الوقت. فهمتوا؟ لا مادام عندي سؤال. مثلا ذاك عملت في بالي اللي نحاول نفهم لي بيرسون اللي اذا كان عملوا روتار المعبد الكل اللي عملوا روتار ونحى منهم اذا عبد اللي اذا كان فما مره رجع في وقته. ايه ذيك على خاطرك ما خديتش الدات دومبرا ما خديتهاش وقتها. ذيك علاش الدات دومبرا لازمها تكون موجوده هنا. ليه معناها أنا حطيت من بيرسون معناها بي بيرسون تاع الغوتار ونحيت منهم العباد إذا كان فما مرة هو رجع في وقت. كيفاش عملت هذيك؟ كيفاش لقيتها اللي كان مرة رجع؟ سيليكسيون تاع الدات روتور بريفو إيكال دات بريفو روتور إفكتيف. خاطر كان الإفكتيف ديفيرون دو لا بريفو معناها راه عمل روتار. وإذا كان إيكال معناها ما عملش روتار نورمالمون. والله انا ما نحبش نختم بهم لي دات هذي دو روتور افكتيف وكل على خاطر جو سي با مادام خاطر ينجم يرجع قبل الدات تاب دو روتار سي بلو لوجيك فهمت وي مادام ما ينجم يرجع قبل الدات بريفو مثلا انا رجعت ابكر شويه من الدات بريفو باش تحسب له كانه روتار ما هو ما رجعش روتار رجعها ابكر شويه. شنو هو حاطين له دات بريفيو باش يرجع فيها اما تنجم انت تمشي ترجع الليفر تاعك قبل الوقت اما هو باش يحسب كانه روتار هو مش صحيح واش روتار رجع تولي لازمك تعمل انفيريور ويقال فهمت تولي تخدم على انفيريور ويقال ما عادش تخدم هكاكا. اي مادام انا ما فهمتش حاجه بلي قول لي بلي تو مادام كي يقول لي عمل امبران وعمل روتار معناتها العبد كي يعمل روتار يتقيد في الزوز يتقيد في الروتار ويتقيد في الامبران ولا يتقيد كان في الروتار هكا؟ لا عاد هو في الامبران بطبيعته مقيد على خاطر مادام خذا الكتاب سيكو باش يتقيد في الامبران ومن بعد يخرجوه زاد للروتار مالك كانوا جا رجع روتار نحطوه في كتاب الروتار فهمت؟ وينهم الجماعه الاخرين عندي جوج برك يشاركوا اليوم كهديل ونعيم وذو نعيم مش معانا جملة اليوم. وينو سي نعيم؟ يا نعيم وينك؟ هذا الديليغي نتاعكم تو يا با بوكو دو موند اجوردي يشبيهم صبحوا راقدين. خذوا عنا اكزامان تي بي مدام تاع شنو؟ بس دوني شنو تي بي؟ لا عملتوا حتى وين خلطتوا في التي بي؟ خلطنا للاس كيو ال وكل شيء. هاني تو باش نختموا لكم الاس كيو ال. اي بالله عاونينا شويه مدام هكا. اي باش نعاونكم. Bon, c'est bon pour ça. Est-ce que vous avez des questions avant de passer au cours SQL justement? Alors, مدام oui. بالله مش في الاخر R2 كي نعملوا لي بيرسون كلهم اللي خديناهم من الامبران نحى منهم لي بيرسون احنا نحينا منهم تو لي بيرسون اللي هم عمرهم ما عملوا روتار ولا كيفاش قلت لي R2 شبيها؟ الR1 فيها لي بيرسون اللي عملهم ما عملوا روتار ولا les personnes ayant emprunté au moins une fois sans rendre en retard. باهي ونحينا معناتها نحينا احنا لونسومبل بيرسون نحينا منهم لي بيرسون معناتها اللي ما عملوا حتى مره روتار يعني مادام وقتها الريزولتا مش باش تطلع فيها لي بيرسون اللي عملوا استنى سالم شوف هي الR1 تعطيك les personnes ayant emprunté au moins un livre sans le rendre en retard. au moins خذوا كتاب من غير ما يرجعوه روتار فهمت؟ والامبران فيها الكل دونك باش تطرح هذه من هذه باش يعطيوك les personnes ayant toujours rendu en retard. بالعكس ديما يفو ريفليشير بالعكس راه في الواحد هذا. Quand tu parles de différence, il faut réfléchir à l'envers. باش تلقى الريزولتا نتاعك صحيح. Et ça marche très bien la différence, ça tient que le résultat de BSB. Mais alors, je passe maintenant pas à ça.
je passe au cours SQL justement. Alors, كان خلطنا سوا نبداو نخدموا شويه في les requêtes. La série هي بدنا نخدموها بالSQL. Alors donc le langage SQL. Donc احنا شو باش نعملوا؟ En fait قلنا l'algèbre relationnelle en fait c'est la base d'SQL. D'accord? Donc علاش هنا dans la définition, donc on va faire la définition, les requêtes simples, les requêtes sur plusieurs tables et les mises à jour. L'SQL, en fait, il est basé sur l'algèbre relationnelle, le calcul des tuples. L'algèbre relationnelle, d'accord? C'est le standard par excellence d'accès aux bases de données relationnelles. Donc, il y a plusieurs versions depuis plusieurs années. Moi, je me suis arrêtée là, mais il y en a beaucoup qui sont arrivés après. Alors, dans SQL, il y a 3 langages. Il y a le langage de manipulation de données, ce langage LMD, où il permet de consulter et de modifier le contenu de la base. LDD, le langage de définition de données, il permet de définir la structure de la base. Il y a le langage de contrôle de données, LCD, qui permet de gérer les privilèges ou les différents droits des utilisateurs sur la base de données. Je suis troisième année. Alors, LMD, je يستعمل essentiellement, je يعمل select, les instructions select, ça revient à la sélection de quelque chose, d'une table, d'un ensemble de tables, insert pour insérer des données, le delete pour supprimer, le update pour faire des mises à jour. Alors, le LDD, le langage de définition de données, je file comme instruction, file create, donc create table par exemple, pour créer une table. مثلا احنا خرجنا بالموديل relationnel بتاعنا، تمام باش نتعداو الموديل physique, ça revient quoi? Ça revient tout simplement à créer les tables اللي هما les relations باش يعطيوك des tables, tout simplement. L'alter pour modifier, rename pour renommer, le drop pour supprimer une table par exemple. Le langage de contrôle de données, le grant ou revoke, fait 2 instructions importantes. Le grant, en fait, ça permet de donner le privilège à un utilisateur de voir telle ou telle donnée, ou revoke, blax, le privilège. Donc, en fait, essentiellement, c'est l'administrateur qui les a, des autorisations d'accès, les utilisateurs à la base MTI. Attendez, je vais vous agrandir l'écran, ça sera plus agréable. On passe. Alors, on va commencer par les requêtes simples. Requête simple est à fois qui m'a select le nom de la table, les tables, les rangs, from, le nom, pardon, de la table, le nom des attributs que tu veux voir dans ton résultat. From station, where, région, par exemple, from le nom de la table ou les tables. Where إذا كان عندك condition. Donc le where على les données اللي تحب تافيشيهم تحب تعمل condition. Alors en fait la différence توا معناتها في ما بين اللانجاج l'algèbre relationnelle و langage SQL هو مثلا select هذايا Madame, صوتك الو مدام اللي فسرت سيلكت الثانية ما سمعناش. Ok, je reprends. Donc je disais select هذايا en fait نحطوا بعده les attributs نحبوا نشوفوهم في الريزولتا نتاع الريكيت بتاعنا. Ça revient un peu à la projection في l'algèbre relationnelle. نعم فماش بارتاج. قلت لو سيلكت هذايا en fait من بعد سيلكت les attributs اللي باش تحطوهم بعد سيلكت ما بيناتهم دي فيرغول هما اللي تحبوا تشوفوهم en résultat de sélection. هكا اللي ما كملتوا شويه SQL تو في الكور في التي دي في التي بي يا ربي هكا ولا اي مادام نمشوا نبدلوا هكا شويه في الاكسيس على ضربات SQL. أنا كاينة عملت سيليكسيون في l'algèbre relationnelle avec une condition. Donc une condition تجي من بعد الوير فهمت؟ معناها نجم نعمل ان سيليكت اون بروجيكسيون كومبيني في لي ريكيت SQL خاطر نحط الكونديسيون ونحط لي اتريبيو نحب نشوفهم ما حاشيش بالكل. داكور دو ça c'est la requête de base. Après la requête هي نفسها en fait نجم يكون فيها un select par exemple les prix sur 6,56 ونحط cours de l'euro entre cotes ونحط 6,50
la table d'activité, ouais, condition, ouais, le nom de la station est égal Saint-Alba. Si m'en une requête, fait un nom d'attribut, fait حاجات ما هماش des noms d'attribut. هكا ولا. Donc libellé, c'est un attribut. باش يجي table d'activité. Le prix هذايا بالنسبة لي c'est une chaîne de caractères. فهمت؟ والcours de l'euro كيف pardon, c'est pas une chaîne de caractères. Le prix عندي في les colonnes نتاعي. Donc je باش يعمل عندي prix sur 6,56. Donc نعطيو لكم résultat d'ailleurs. Prix sur 6,56, il va calculer. يعمل هو شنو nom de station égale Saint-Alba libellé نتاعو kayak. Donc باش ياخذ le prix sur 6,56 يساوي 7,62 شعطيك résultat. Par contre le nom de l'attribut باش ناخذ اسمه هكا. Cours de l'euro, c'est une chaîne de caractères entre codes. Donc, je suis à le colonne fait un cours de l'euro. Tout simplement, oui, des kiff 6,56, ça veut rien dire, mais des fois, on a besoin d'afficher des choses comme ça dans des colonnes. D'accord? Si on veut améliorer les choses, je n'ai par exemple, le فروض هنا يكتب لي 6,56 مثلا ماذا بيا يعطيني انا اسم معين نحبه يكالكول ولكن في النوم دو لاتريبيو في التيت دو كولون ماذا بيا يعطيني اسم مثلا بري اون اورو نكتب له از بري اون اورو داكوغ يولي نوم دو لاتريبيو اسمه هكا وبيان سور ديما يكالكول لو ريزولتا في وسط اللينيا. Cours de l'euro 6,56 مثلا قلت له از كور معناها راهو سمي لي الكولون هذيا كور ولكن ديما في الفالور باش يحط هذيا كلك سوا لو نومبر دو ليني اللي عندي وكيف بالنسبه لهذيا داكوغ. Il y a autre chose qu'on peut utiliser ولكن هنا ما نسحقوليش برشا هي l'alias de table هذوما يسميو l'alias de colonne. مثلا activité نحط بعدها نعمل espace ونكتب اش معناها لا ça va remplacer في نكتب activité dans toute la requête معني نكتب اسهل لي ça va plus vite فهمت خاطر كي يبداو عندي plusieurs tables dans la requête j'ai besoin de plusieurs tables باش نولي نكتبهم برشا مرات خاطر devant chaque nom d'attribut لازمني نحط le nom de la table point le nom de l'attribut. Allez, pour que je puisse distinguer que l'attribut منين جاي. Donc في عوض نعاود نكتب كل مرة le nom de la table نولي نحط l'alias de table كيف معناها حطيت a point libellé a point prix. Bon أنا c'est pas très utile خاطر حتى ما حطيتش a point ما يقلقنيش خاطر عندي une seule table ما كان عندي plusieurs tables وعندي des jointures ماذا بيا نحطهم. D'accord. سهل لي في الخدمة. كان مثلا عندنا لي نون داتريبيو ماهمش كيف معناها ما فماش كلي اترونجير وكل وعندنا بليزيور تابل نجم نحطو طول لاتريبيو اسم لاتريبيو. J'ai rien compris. مثلا كيف تبدا عندي بليزيور تابل كل واحدة عندها معناها لي نون دي اتريبيو اما ما فماش اتريبيو كلي هو كلي بريمير وكلي اترونجير في تابل اخرى. كيفاش تعمل لا جوانتور؟ لا معناها ما عندهاش جوانتور. كيفاش تعمل؟ كيما نحطش جوانتور وتحط بليزيور تابل دون اون روكيت باش يعمل لك برودوي كارتيزيان ما بيناتهم. ايه فهمت. D'accord. Oui, alors il y a le distinct, le distinct il sert à quoi? Il sert tout simplement مثلا انا نقول له اعمل لي سيليكت لاتريبيو ليبلي من لا تابل اكتيفيتي. شو باش يعملوه؟ باش يقص الكولون ويمدها لك باش ينحي لك من التابل يعطيك كان لا كولون ليبلي ولي زاتريبيو نتاعها هكا ولا كومون رومارك ايسي عندي اون ريبيتيسيون فهمت معناها كان عندي ان اتريبيو اسمه يتعاود برشا مرات دون لا كولون باش يظهر لي. اذا كان انت ما حاجتكش باش تشوف معناها لي زاتريبيو لي ليبلي اللي يتعاودوا تنجم تقول له ديستانكت سيليكت ديستانكت ليبلي فروم اكتيفيتي معناها ما تعطيني كان لي فالور اللي هما ما فيهمش لي زاتريبيو اللي ما فيهمش اعطيني لي زاتريبيو سون ريدوندونس فهمت. Ça c'est le distinct qui est très intéressant نستعملوه برشا زاده. فما حاجات اخرين كيف ما لي كونديسيون كومبلكس مثلا في الكونديسيون في الوير نتاعك مثلا هنا عندي entre telle et telle valeur. انا نجم نستعمل supérieur, l'inférieur, inférieur égal, supérieur égal, la différence et l'égalité. Mais اذا كان عندي par exemple je voudrais afficher le numéro des clients tel que leur compte varie entre 1000 et 4000 donc نجم نعمل between 1000 et 4000 d'accord toi.
Il y a le in aussi اللي نستعملوه برشا. الان تشوفوا واش نستعملوه برشا مرات كيفاش. En fait, select par exemple numéro client from client tel que la catégorie et peut avoir l'une des valeurs, c'est 1, c'est 2 ou là c'est 3. Donc, نجمو نعملو in, c'est 1, c'est 2, c'est 3. C'est un attribut qui peut appartenir à un ensemble de valeurs. Ou là, بالعكس. مثلا, affiche les numéros clients de la table client tels que les localités ne sont pas dans ces villes-là. مثلا, je ne peux pas être dans Toulouse ou dans Breda. Toi, les تحط not in. فهمتوها؟ Ça va؟ متى ما تقص الصوت نجم تعاود لنا آخر حاجة قلتها. هي خلطتوا على الإين ولا إيه؟ هي not in c'est l'opposé. معناها إذا كان ما تحبش أنت numéro de client ما تحبش tu affiches les numéros clients qui sont dans Toulouse ou dans Breda. Donc tu affiches les numéros clients de la table client tels que la localité et elle n'est pas dans l'une des villes. Not in Toulouse ou bien in Breda. C'est un attribut qui n'appartient pas à un ensemble de valeurs et qui appartient. B, alors le like tout simplement par rapport à une chaîne de caractères, en fait, par exemple, qui marque le numéro client à partir de la table client, telle que la catégorie like B tiré. La catégorie, elle commence par la lettre B. ومن بعد un caractère quelconque qui نحط tiré هكايا. وإذا كان نحب plusieurs quel que soit le nombre de caractères من بعد نولي نحط %. %, ça représente une chaîne de caractères et le tiré bas représente un caractère. معناها لازم يكون un seul caractère من بعد وتبدا بالبي. فهمت؟ مثلا هنا sélectionner le numéro produit de la table produit tel que le libellé like sapin. معناتها راه حاشي باللي produits tel que le nom du produit في وسطو le mot le pourcent معناها ça représente de 0 à n caractères. Et je vais confirmer حتى شيء قبل. D'accord? Donc là vous avez quelques exemples en bas par exemple. Pardon. Alors B-bas. Donc B1 par exemple, c'est bon. BD, c'est bon. B avec un espace, c'est bon. ولكن كان تحط par exemple XB, ça ne correspond pas. Allez, je vais نقول له تبدا بالlettre B وبعدك un caractère. Donc B avec un espace après, c'est bon. B12 par exemple, c'est bon aussi parce que pour nous c'est un chiffre. فهمت؟ B, من بعد هنا نجيو للسapin. Le mot sapin, il est au milieu, il est au début, à la fin, c'est bon. Par contre, إذا كان تحطه avec مثلا en minuscule, il va pas le comprendre parce que tu as mis un caractère majuscule هنا. وإذا كان تحط avec des espaces entre les lettres تاع sapin, ça va pas marcher non plus. على خاطر باش تولي فيه pour lui, c'est pas le même caractère, c'est pas le même mot. Et concernant le like, le like, essentiellement, c'est fait pour la recherche des caractères valides à l'aide des caractères génériques. D'accord? Le nul, tawa. Le nul, نستعملوه وبرشا تلامذة يغلطوا كي يستعملوه ويستعملوه هكا. Égal nul. C'est la vérification de la valeur nulle est effectuée par les opérateurs is nul ou is not nul. معناها ما نجمش نلقى égal nul et c'est complètement faux et vous voyez que le résultat ما يخرج لي حتى شيء. علاش خاطر هي la syntaxe elle est comme ça. كاين حاشي les numéros clients tels que la catégorie est nulle, tels qu'ils ont une catégorie nulle, la catégorie n'est pas renseignée, نولي نعمل is nul والا اذا كان بالعكس is not nul تولي. D'accord? Mais مش égal nul ولا égal not nul. D'accord? واضح؟ Le tri c'est intéressant. مثلا انت تحب en fait باش تعطي واحد باش تعطي un résultat تاع requête ولكن ماذا بيك الريزولتا يكون trié selon une certaine valeur. تولي تكتب ce qu'on appelle order by. Order by en fait ça me permet, c'est la clause qui permet de trier les lignes. مثلا هنا قلت له sélectionne les noms des employés tels que leur salaire est supérieur à 1000 par ordre descendant du salaire. Donc باش يخرجوا لي les noms
ordre descendant de salaire. Ok, ou elle est l'axe ascendant. Donc des pour dire descendant et ascendant. D'accord. L'ordre bas, ça permet de trier le résultat, les lignes de résultantes. Bon, là, c'est des fonctions monovaluées. C'est pas très. À ce niveau, les fonctions multilignes, par contre, nous avons qui va la moyenne, le count, le max et le min. Donc, average, c'est la moyenne des valeurs d'expression. Le count, kiff, compter le nombre de valeurs non nulles. Le max, c'est la valeur maximale. Et le min, c'est la valeur minimale. Donc, il faut savoir que c'est une agrégation de données. Donc, le résultat, j'atteins une seule valeur. Quand je demande le maximum, mais les comptes, j'atteins la valeur maximale. Donc, c'est une valeur. Et décalé, je fais une ligne de valeur. Select Namur. Donc là, c'est une chaîne de caractères. Donc, pour lui, il va mettre tout le temps cette chaîne de caractères sur le colonne et dire. Average count, as moyenne, عمل عندي sûrement un attribut اسمه compte في table client. قلت له اعمل لي la moyenne des comptes والcolonne سميها moyenne. هذاك علاش عمل لي la moyenne هنا وهنا il m'a calculé la moyenne. ومن بعد قلت له un autre attribut قلت له هو اخدم لي الماكس نتاع الكونت اعطيني la valeur maximale نتاع الاتريبيو كونت ونحي منه la valeur minimale نتاع الكونت. as écart type écart max معناها اعمل الكالكول نتاعك وسمي الكولون écart max كما تشوفوا هنا. ومن بعد قلت له زيدني زاده notre colonne فيها count étoile as nombre معناها tu vas me compter toutes les lignes étoile معناها ما حاشيش باش تحسب لي une colonne particulière باش تحسب لي toutes les lignes de la table client و as nombre وتسميها nombre الكولون هذيك. دونك بالنسبه لي هو عنده 4 lignes في table client, d'accord. وهذوما where localité égale Namur خاطر انا je m'intéresse à cette ville là particulièrement, d'accord. Qui m'a donné le résultat ne comporte qu'une seule ligne. Ça va? Madame, ربي تنجم تعاود لنا الكاونت étoile. Count étoile, oui, bien sûr. Ben, count étoile, معناها ça va me compter toutes les lignes de la table client. كنت نجم نحط له count مثلا numéro client. فهمت؟ اما هو يقول له compte moi toutes les lignes du client, tout simplement. فهمت؟ تمام؟ كي يبدا اي مادام كي يبدا فما فالور اللي هي الشين دو كاركتير مثلا يولي يحسب كان لا هو باش يحسب لو نومبر دو فالور في وسط مش باش يدخل في الشين دو كاركتير. هو باش يحسب ما حتى شين دو كاركتير والا نومبر. مثلا نقولوا كاونت نيميرو كليون باش يحسب لو نومبر دو لينيا لو نومبر دو فالور في وسط لاتريبيو هذاك. فهمت؟ فهمتك. اي فوالا. وحنا علاش en général نعملوا الكاونت على toutes les lignes على le nombre de lignes والا كاونت على الكلي بريمير على خاطر هكاك on est sûr de ne pas avoir des valeurs qui se répètent. كي باش تعمل الكاونت على attribut اللي فيه des valeurs qui se répètent dans les valeurs نتاعو باش يعطيك quelque chose de non correct à moins qu'un زيدو عليه distinct. Attends, شوفوها juste après كيفاش. Justement, alors, attention aux valeurs dupliquées. Donc, select count numéro client from la table commande. Maintenant, la table commande, il y a plusieurs clients. Le client au vide, il peut commander plusieurs fois. Et comme je le select count numéro client dans la table commande, je vais toutes les valeurs de numéro client. حتى les valeurs اللي يتعاودوا. مثلا عندي table commande فيها numéro client. Les valeurs اللي في les lignes نتاعي عندي client 1 2 3 بعد يرجع ل 1 يكوموند encore une fois و 2 commande encore une fois باش يحسب لك 5 lignes. ولكن انت عندك 3 clients différents. فهمت؟ انت كي تعمل له count numéro client هو باش يحسب لك toutes les valeurs qui sont dans cette colonne là باش يحسب لك هنا par exemple 7. ولكن qui تعمل select distinct count numéro client from commande ça ne change rien du tout. علاش؟ خاطر انت count déjà ça. donc حتى كي تحط له distinct من بعد ça ne veut rien dire. اما كي تحط له count distinct numéro client from commande ça change tout. je معناها tu vas me compter le numéro de client distinct. tu vas me compter que le numéro client distinct. donc l'exemple عطيته لك بكري كان عندي par exemple les valeurs 1 2 3 1 2 باش يعطيني 3. علاش؟ خاطر ال 1 و 2 يتعاودوا.
Donc, alors que les valeurs de numéro client qui sont distinctes. Et d'ailleurs, l'exemple est là, j'ai 5, je n'ai plus 7. Allez, sûrement, il y a 2 clients qui sont واضحة. نعم أو لا؟ شكون مش فاهم حاجة هنا؟ قبل ما نتعدى. يا جماعة. واضح مدام. Très bien, tant mieux. باهي alors نتعداو كيف هنا par exemple un autre exemple هنا عملت select count numéro client as numéro سميت la colonne numéro count non as non count localité as localité count catégorie as catégorie from la table client خرج لي résultats هذوما هاكا les colonnes سميهم هو كل مرة تعمل اسم داكوردو وقينا 16 في الكل. Bon, étant donné que table client, normalement, numéro client, c'est une clé primaire. Donc, logiquement, nombre est صحيح. Allez, c'est une clé primaire, donc peut-être ouch. L'autre, je ne sais pas. Je peux avoir des noms de clients qui se répètent, des localités qui se répètent, etc. Donc, il y a un distinct, trop démon, qui fait un mal bekri. Je change le résultat. Qui par contre, numéro client, m'a été 16 à la khater. Il y a 16 lignes distinctes. Le numéro client, c'est une clé primaire, donc elle ne se répète pas. Donc, ils sont tout le temps distincts. Les noms, j'ai 15. Un nom, il est. La localité, j'ai 7. J'ai plusieurs. Catégorie, j'ai 4 catégories distinctes. D'accord? Donc, vous voyez, c'est important de savoir, quand on a un attribut qui n'est pas distinct, de mettre distinct avant de le compter. On a attention aux ensembles vides. مثلا نعمل select count étoile ou somme des comptes au max de la catégorie telle que la localité égale Alger. Par exemple, j'ai 0 ligne, j'ai 0 ma localité donc je vais me retrouver avec le nombre 0. حتى client qui correspond à ça et je vais avoir des nuls partout. B. Donc, le groupement. Le groupement, c'est la création de groupe. شلون تصلح la création de groupe هذه؟ ناخذ un exemple. Mais je vais vous expliquer directement à l'exemple. Alors, la requête, je ne l'ai pas écrite. Bon, c'est pas grave. أنا باش حاجتي هنا عندي par exemple une table employé. Je fais un numéro de l'employé, son nom, son salaire et son ID. D'accord? La table employé, en fait, أنا حاجتي باش نعرف la somme des salaires des employés par service. Et je vois que on dit 2 services. أنا حاجتي باش نعرف les salaires dans les employés par service. Par service, c'est-à-dire, obligatoirement, je dois regrouper les valeurs par service. Donc, service 1, et le salarié numéro 1 ou le salarié numéro 4. Ils aiment les membres ou les salaires 1000 et 1002. Ou l'ID service 2, ils aiment les louches. Bon, on a un petit exemple. Imaginez une table avec des milliers de lignes. Le service de 2, ils aiment les salaires et le service 2. Donc, il faut que je regroupe par ID service. En bas, on la somme des salaires. Et c'est grâce à l'instruction groupe. Donc, select ID service et la somme des salaires. As somme, ça met tout ça, from employé, groupe by ID service. Je fais le résultat, l'ID service, la somme des par ID service, en regroupant par ID service. Moi, je suis تجمعهم لي الكل. معناتها أنا كان يكون عندي comme résultat. حسب رأيكم ترى شكون يعطيني الريزولتا de la requête كان يعمل la même requête ونحي منها group by ID service. باش يحسب la somme des salaires الكل نتاع la service كل. Exactement. باش يحسب la somme des salaires والريزولتا باش يخرج لي ID service 1 قدامه la somme des salaires الكل ID service 2 قدامه la somme des salaires الكل.
اور انا مش هذا اللي حاشي به، حاشي باش خرج لي كيف هناك، حاشي باش خرج لي لايدي سيرفيس قدامه لي سالير نتاعو ولايدي سيرفيس ثاني قدامه لي سالير نتاعو. Donc c'est cette instruction qui me permet, c'est grâce à elle que je vais pouvoir avoir ce résultat correct. Donc select ID service, virgule, la somme des salaires, group by ID service. Donc tu vas me grouper par service et tu vas me sommer les salaires. D'accord? Ça c'est très important à comprendre. ثم حاجة نجم نزيدو نمشيو بها هي les conditions sur les valeurs de groupe. مثلا انت توا خرجت الريزولتا هذيا، ولكن انت توا تحب ما حاجتكش باللي فالور الكل اللي باش يخرجوا، حاجتي كان باللي سوم دي سالير اللي هما اكثر من 3000. Donc c'est un résultat sur le groupe, c'est une condition sur le résultat اللي هو هذا. Ce qui me permet de le faire, c'est le having. Donc, quand le groupe A ID service, having, la somme des salaires est supérieure à 3000. Et là, si tu ajoutes cette condition, le résultat نتاعك باش يخرج لك هذا. ردوا بالنا راهو غالط برشا كان نعملوا في بلاصة الهافينغ نعمل وير salaire, la somme des salaires supérieure à 3000. تعمل وير la somme des salaires supérieure à 3000 غلط، على خاطر الوير باش تخدم على التابل كاملة. Or, le having يخدم على الريزولتا نتاع الجروب. D'accord? Et ça, c'est très important. Donc, having عمرها ما تجي وحدها، تجي تجي كان مع الجروب باي، عمري ما نلقى having وحده. Voilà. La clause having limite les groupes de la même manière que les lignes dans where في التابل، ولكن هذه elle limite les groupes. D'accord? Donc, le having عمره ما يجي وحده، ما يجيني كان بعد جروب باي. ومش لازم يكون عندي هافينغ، نجم يكون عندي ان جروباي وكاو كيف هناك. اذا كاين حاجه باش تعمل ريستريكسيون سو ريزولتا دو جروبمون ولا نزيدوا الهافينغ. تبع Oui, madame, c'est clair. Parfait, c'est très bien. Et on a fini les requêtes simples et on va passer aux requêtes sur plusieurs tables. حسب رايكم شو نشوفوا هنا. شوفوا les requêtes sur plusieurs tables. وقتاش نجموا نحكيو على des requêtes sur plusieurs tables؟ وقت اللي عندي jointure, produit cartésien, union, intersection, هكا ولا. Je vais vous dire jointure justement. Donc, regardez. Quand vous voulez faire une jointure entre deux tables, كيما شفنا مثلا نحن خدمنا plusieurs jointures مثلا في les exemples نتاعنا. اش نعملوا؟ En fait نحن كنا نعملوا tout simplement هكا القربيطه ونحطوا قدامها الكونديسيون. هنا سي كيف سي سامبل. هنا اش تعمل dans le select تحط bien sûr les attributs تحب تشوفهم في الريزولتا نتاعك ce qui correspond à la projection finale اللي نعملوها في الجبر relationnel. from les tables اللي حاجتك بهم. ولي تابل هذوما تولي تحط وير وتحط كونديسيون دو جوانتور نتاعك. باغ اكزومبل هنا امبلويي بوان نيميرو سيرفيس، سيرفيس بوان نيميرو سيرفيس ايغال بعضهم. يعني هذه سي ما كونديسيون دو جوانتور. ردوا بالنا كان عندنا نحطوا دو تابل وما نحطوش une condition de jointure، راه ماشي ان برودوي كارتيزيان ما بين لي دو تابل. داكور؟ دونك سي تري امبورطون ا سافوار. Maintenant, quand on a d'autres conditions, bien sûr, تحب libellé commence par la lettre كذا. Donc, نحط libellé like مثلا %, S, %. نجم تزيد هنا معناتها تحط int dans les where، تحط condition de jointure int les conditions اللي عندك الكل تزيدهم في جرة بعضهم. D'accord? Ça va? Oui, madame. Très bien. نجم نعمل جوانتور هكا ونجم نعمل جوانتور اوترومون زادا. نجم نعملها كيف هكا باغ اكزومبل نقول dans quelle station pratique-t-on une activité au même prix qu'à Saint-Alba. انا مثلا نحب نخرج لاكتيفيتي اللي البري نتاعها كيف ما البري اللي في التابل الاخرى. نجم نعمل جوانتور الا نجم نعمل nom de حطيت les attributs حاشي بهم résultat from activité where le prix in select prix from activité where nom de station égale Saint-Alba. D'accord? Puis كنت نجم نعمل bon هو هنا c'est différent. هنا c'est pas vraiment une jointure. هنا c'est plutôt pour une valeur par rapport à un ensemble de valeurs, un attribut par rapport à un ensemble de valeurs. Je معناها هنا مش خرج لي des valeurs, le résultat de cette requête interne, la requête la plus interne liée à l'intérieur des parenthèses, elle est exécutée en premier, on peut
Donc, je vais exécuter cette requête un ensemble de valeurs, prix, voilà une valeur, ou l'activité telle que le prix est dans cet ensemble de valeurs. Il est dans le même prix. Il est dans le même prix et il est inclus dans l'ensemble de valeurs. Donc, comme je dis, l'exécution tire la table interne en bas sur la table externe. La requête interne, en bas, on exécute la requête externe. كيف هنا مثلا نحب la station est le lieu où on ne peut pas faire du ski. Je نشوف les noms de stations où on peut faire du ski. كيما ونعمل note in les stations الكل moins celles où on peut faire du ski. كاين عملت moins هنا فهمت. اما ردوا بالنا nom de station note in l'ensemble de valeurs باش يخرج من الريزولتا هذه الريكيت هذيك. فاهمين ولا لا؟ Bon, je suppose que oui. Madame Hadley, السكوت علامة الرضا. Quelle station pratique le tarif le plus élevé? Bon, le plus élevé, en fait, en général, c'est le hall. Le hall, c'est le prix, on a sélecté le tarif from station, ou supérieur à hall. Donc, le tarif le plus grand, la plus grande valeur dans l'ensemble de valeurs que je vais sortir par cette requête. D'accord? Bon, il existe, mais je suis معاكم كاين عطاونا وقت باش نزيدوا des séances نعملوها sinon c'est pas la peine. L'opérateur all ou any. Donc all اللي كنا نحكيو عليه توا. Donc l'opérateur all il permet de tester par rapport à tous les éléments de la liste. Donc l'opérateur any compare par rapport à l'une ou l'autre. Je sélectionne toutes les lignes pour lesquelles la famille est différente de toutes les valeurs de هذوما. نجمو نستعملوها هكا والا نستعملوا الاني c'est l'une des valeurs. On sélectionne toutes les lignes pour lesquelles la famille est égale à l'une des valeurs de la liste. باش نكون dans l'une des valeurs. Bon, et واش نستعملها ياسر والاول الاكثريه نستعملوها كما شفنا هنا كيقولوا le tarif le plus élevé ولا حاجه هكا. Bon, il existe مش نعملها توا كما قلت. Je préfère que ça se fait dans une séance à part, Manita. Donc, je ne vais pas l'aborder. Oui, mademoiselle. شنو الفرق بين الاني والان؟ هوني في الكا هذايا سي براتيكمون كيف c'est égal à l'une des valeurs de la liste. Justement, quand je نقول لكم كاين حطيت ان معناها. prédicat existence, je le zappe. خاطر كيما قلت حبلوا شويه وقت. Alors, l'opérateur logique, اللي باش نحطوهم في les conditions de jointure, مثلا conditions de jointure, في les conditions تاع les sélections تاعكم. Tu veux concaténer deux conditions, un ما بيناتهم ولا تحب تحط or ولا note, tu veux faire la négation. Vous pouvez tout à fait le faire avec les opérateurs هذوما. Il y a la notion d'union, d'intersection et de différence. C'est la même chose que ce qu'on a fait l'algèbre relationnelle. On peut unir deux tables. Vous voyez que la précondition, ils ont يكونوا عندهم نفس الشيما. On ne peut pas unir des chats et des chiens. Voilà, faire l'intersection de deux choses différentes. Voilà la différence. Donc, انت كيف باش تعمل union ما بين deux tables, يلزمك en fait تحضر les attributs نتاعك باش تنجم تعمل union. مثلا select région from station. Union, select région from client. معناتها باش نعمل l'union ما بين les colonnes régions مثلا qui viennent de deux tables différentes. ولكن يلزمني يكون عندي نفس الشيما باش الريزولتا نتاعي يكون فيه ريجيون ان شيما هو بيدو. فهمت؟ l'intersection كيف والديفيرونس كيف هنا نخدموها باكسبت ولا ماينس هذا زوج صحاح. داكوغ. Exactement, خارجي colonne région. كنت نجم تحط région virgule d'autres attributs. لا pas du tout. احنا قلنا c'est très important باش تحط les tables اللي باش تعمل عليهم l'union الريزولتا نتاعك يلزم يكون عنده نفس الشيما. دونك انا يلزم يكون عندي les mêmes attributs موجودين في التابل هذه وموجودين هنا.
Le résultat va avoir ce schéma-là, le même schéma qui est égal au schéma, à ce schéma-là et à ce schéma-là. فهمت؟ لا pas du tout. أنت كي تعمل select région from station, station elle n'existe plus. عندي la colonne région. C'est une nouvelle relation. مش قلنا كي تعمل opération على une relation ولا sur une table, tu as une nouvelle table. كيف معناها كي تعمل sélection sur région from station ولات عندك table جديدة فيها région. فهمت؟ فيها la colonne région. فهمت ولا؟ معناها station n'existe plus pour moi. أنا خديت منها حاجة. وكنت نجم ناخذ منها دوز اتريبيو ولكن كي تحط تاخذ ريجيون فيرغول حاجه يلزم في كي خذيت من الكليون يلزم يكون نفس الاتريبيو بعد ريجيون زاده باش تنجم تعمل لونيون خاطر لو ريزولتا دو لونيون سا فايت لا ريجيون اي هيك الحاجه الاخرى ولا الحاجات الاخرين ما يلزم يكونوا هما بيدهم فهمت يفو كوني لو ميم شيما كيف l'interaction la différence كيما عملنا بالنسبه للالجبر ريلاسيونيل سي لي ميم برانسيب سي لا ميم شوز الوغ باش نجيو لي ديفيزيون هنا باه ديفيزيون توا حنا شفناها بالالجبر ريلاسيونيل سي لا برشا il suffit de faire un slash ولا نعمل ديفيزيون en fait c'est exactement la même chose sauf que le principe est le même معناتها sauf que في la division في الSQL c'est un peu différent معناها في الSQL numéro مثلا نقول numéro donner les numéros de clients qui ont commandé tous les produits. Ben, les numéros des clients qui ont commandé tous les produits, c'est typiquement une division. D'après les شفنا البارح في l'algèbre relationnelle. هنا نفس الشيء c'est une division ولكن خدمتها في الSQL ما عندها حتى علاقة بالalgèbre relationnelle. C'est une autre façon de faire. كيفاش نخدموها؟ division en fait في الSQL فما deux façons de faire يا اما نخدموها بالنوت اكزيست والا نخدموها بالكالكول الاولى تقول en fait انا حاسب les numéros des clients qui ont commandé tous les produits alors je vais réfléchir à l'envers باش نقول j'ai besoin des clients tels qu'il n'existe pas de produit tel qu'il n'existe pas de commande pour ce client et ce produit عاد فاهمينكم معناها حاسب les clients tel qu'il n'existe pas de produit. فما حتى produit اللي هو ما فماش commande qui porte على البرودوي هذا والكليون هذا. Autrement dit, يلزمني نخرج les clients اللي عنده des commandes qui portent sur tous les produits avec ce client. هذا c'est معناها نخمو فيها à l'envers. هي الركيت كيفاش تجي. En fait, c'est la même requête qui se répète tout le temps. Hein. C'est la même syntaxe, je veux dire. Je sélectionne les clients à partir de la table client, tel qu'il n'existe pas de produit dans la table produit, tel qu'il n'existe pas de commande de la table commande, qui porte sur ce client, d'accord, sur ce client et ce produit. Le résultat est donc je rejoins le résultat les clients tels que il y a des commandes qui ont porté sur tous les produits pour ce client-là. هنا نخمو بالعكس d'accord عاود فسري لكم en fait moi je cherche les clients de la table client tel qu'il n'existe aucun produit de la table produit tel qu'il n'existe pas en fait j'ai besoin des clients tel qu'il n'existe pas un produit d'accord de la table produit tel qu'il n'existe pas une commande pour ce client et ce produit معناها شو بالفلاقي en fait j'ai besoin des clients tels que ما فماش حتى produit من table produit حتى produit من les produits اللي انا نبيعهم اللي ما فماش commande qui porte عليهم على الكليون هذايا والبرودوي هذايا autrement dit يلزمني الكليون هذايا نلقى des commandes اللي هما ils ont porté على tous les produits d'accord دوا عاود اقراها برشا مرات هاي مكتوبه هنا حطيت لكم طول شيء نوار سور بلان ثم une autre façon de faire qui est plus simple اللي هو يقول قائل انا نجم نلوج لي كليون كي ont commandé un nombre distinct de produits égal au nombre total de produits اش معناها نمشي للتابل برودوي نتاعي نحسب لي برودوي اللي عندي انا نبيع فيهم ونولي جو كومبار ce nombre là par rapport au nombre de produits اللي انا كماديتهم d'accord distinct bien sûr
كانوا مثلا كي تروحي الكليون هذايا il a commandé 7 produits distincts وانا عندي في الباز produit نتاعي عندي 7 produits, ça veut dire qu'il a acheté tous les produits. Et là c'est ce que je vois ici معناتها سامحوني. Et c'est ce que je vois ici. Ah, il y a la requête Seigneur. En fait, c'est celle-là ou celle-là. Mais celle-là, elle est encore plus simple. Tu me sélectionnes les clients dans la table commande, tu groupes par client, où tu vas compter, en fait, le nombre distinct de produits. D'accord? Il faut que le nombre distinct de produits dans la table commande soit égal au nombre total de produits dans la table produit. On exécute toujours la requête la plus interne. Et elle est la requête la plus interne. J'ai sélectionné, j'ai compté plutôt le nombre de produits dans la table produit. Et في table client, في table commande. Pour chaque client, en fait, je groupe par numéro produit. D'accord? Et je vais compter le numéro produit distinct. Ça va aller. Le nombre de produits distincts que j'ai acheté, que ce client-là a acheté, ou je l'affiche إذا كانوا هو égal au nombre de produits اللي عندي هنا. En fait, je fais un groupe by هنا sur numéro client. وفي الهافينغ je restreins la ligne de résultante. اش معناها هنا راهو ما تخرجليش les numéros clients اللي هما ils vont pas satisfaire cette condition. اللي هما كان نحسب لهم le nombre de produits distincts achetés ماهوش égal le nombre de produits. Et donc ما تخرجهمليش. ما تخرج لي كان les numéros clients اللي هما كي نحسبوا لهم chacun de le nombre de produits distincts commandés, il est égal au nombre de produits, il est عندي في table produit. Et là, ça revient aux clients qui ont acheté tous les produits. Ce sont deux façons différentes de faire, كما قلت. يا اما هذه يا اما الفاسون هذه ولا الفاسون الاخرى وهما اكسبليكي هنا دو استراتيجي. D'accord? Ben, les exercices, en fait, on a des applications à la division. Alors, la mise à jour, maintenant, en fait, il faut commencer toujours par créer ces tables. Donc, maintenant, je pense que l'SQL, l'accès, vous êtes en train de créer vos tables ou ça se crée systématiquement? Systématiquement. شفت la création في ستيل ولا عملتوا génération de code؟ ليه بالاكسس ديريكتومون يطلع لنا مدام هو التابلو احنا بدون عمرو. D'accord. Mais en fait, en SQL, si vous allez créer votre table tout seul, donc il faut faire create table, le nom de la table, les attributs, s'il y a des valeurs par défaut, etc. Si on a des contraintes, les clés primaires et tout ça, donc ça, on abordera plus ça l'année prochaine. Donc la création de tables, les différentes contraintes, etc. Ce n'est essentiellement, c'est plutôt des mises à jour, des consultations. On vous demande essentiellement les requêtes, les selects, etc. Là, je vous montre tout simplement une relation que vous avez créée. Ça va donner le modèle physique de données, une création de table avec les attributs, avec les valeurs, les types, la taille. Bon, ici, il manque des contraintes. Normalement, on a des contraintes, les clés primaires, les clés étrangères, etc. etc. Bon, maintenant, après, vous avez créé vos tables. Donc, qu'est-ce qu'il faudrait faire? Il faut insérer des valeurs dans ces tables-là. LDD, donc le langage de définition de données, qui n'a le create, qui n'a l'insert. Donc, insert into, le nom de la table, qui m'a chauffé, par exemple. J'insère dans la table client que je viens de créer, en fait, dans les attributs, les valeurs. Donc, le 40 fait l'ID, Moriarty fait le nom,
ou Dan في le prénom. Alors maintenant, si je veux faire une modification, de type نعمل update في حاجة. Donc par exemple, أنا عملت update في table R, la relation R, في table R plutôt, 7, A1 égale V1, A2 égale V2, AN égale VN, ou je me trouve condition اللي تحب عليها معناتها. Je veux mettre à jour les attributs هذوما tels que, je sais pas, la ville égale Tunis par exemple, d'accord? Ou comme je peux aussi supprimer des tuples, tout simplement en mettant un delete. Le delete, ça te permet de détruire, je voudrais détruire tous les clients qui ont le nom qui commence par M, par exemple. Donc, delete from client, where, nom et like M%. D'accord? Donc, ça permet de supprimer les lignes que je ne veux pas, le delete. Le update, ça me permet de modifier, de mettre à jour quelque chose dans une table, des valeurs dans une table. Et je peux insérer, donc bien sûr, des lignes dans une table avec l'insert into et values. Voilà, voilà. Ça va? Est-ce que vous avez des questions? فهمنا حكاية الموديفيكاسيون ولا الميز اجور والكرياسيون وكل؟ يا جماعة. ايه مدام باش نزيدو نشوفوهم في التي دي ولا؟ اي بيان سور. الوغ ريغاردي في اليو في تي، في السيت تاع اليو في تي باش تلقاو لا سيري 4 باش نوريه لكم توا. الوغ je vais juste la télécharger. Alors déjà la série 4 وعنا زيد شو اسمه لله محمد رسول الله، لا سيري اللي خدمناها 3 اللي خدمناها البارح واليوم هذيك. En fait هذيك tout simplement les requêtes les خدمناهم on va les corriger aussi avec SQL. D'accord? Après vous avez la série 4 les هذه en fait تحبوا تنخليها لكم sur le site directement. Là c'est une série où on fait plusieurs requêtes en SQL هنا. D'accord? La liste des agences ayant des comptes clients, les comptes à telle ville, etc. Elle est enregistrée comme sur votre partie et dans, je vais mettre ça dans fichier qui m'a le berah. Donc une site comme la série 4. Donc qu'est-ce qu'il faudrait faire à votre niveau? C'est en fait تخدموا la série 3 اللي خدمناها اليوم تخدموها avec الله محمد رسول الله تخدموها بالSQL. D'accord? Toutes les requêtes qu'on a fait aujourd'hui et hier ومن بعد نصلحوها ومن بعد la série 4 تخدموها il y a que du SQL dedans. D'accord? Donc c'est celle-là elle correspond à celle. مدام série 2 مش بنكملوا نصلحوهم ليزيرسيس تاعها. أنا série 2 تاع normalisation. اي مدام على خاطر كلهم كيف راه نورماليزاسيون شوفي خدمنا توت لا بانوبلي اللي لازمنا نشوفوها فهمت. الاخرين براتيكمون كلهم كي بعضهم ما فيهمش حاجه تري ديفيرونت فهمت. كلهم دي ديبوندونس فونكسيونيل vérifier la forme normale décomposer c'est pratiquement la même chose. Donc oui باش نسألك الجمعتين اللي بعد الجمعتين اللي بعد العطلة كيفاش باش نقراو بالضبط؟ معناها تنجمش تخلي لنا دي سيونس قبل نتاع الجمعة الثانية باش نريفزو ولا الجمعة الثانية باش تريفزو؟ معناها نستحقوا لي سيونس الكل نتاع الكور باغ اكزومبل باش نقراو نجمش لا ما نستحقوش لي سيونس الكل. انا il me faut une séance ممكن نعملوا séance de 2 heures par exemple نخدموا فيها les exercices SQL كله. انا système d'information كملته déjà ما نسحقش باش نزيدكم d'autres séances. on a fini le cours البارح. الكور نتاع الباز دوني كملناه الكل توا. قعدت لنا juste les applications نتاع الريكيت SQL هكا. عطيتكم توا لا série 4 عندكم لا série 3 باش تخدموا لها الSQL نتاعها. معناها انا il me faut une séance pour corriger ça c'est tout. معناها même si ils vont pas ajouter 2 semaines انا je vous contacterai حتى la semaine prochaine on fait une séance pour faire الواحد pour faire les exercices. معناها في الكونسيل سيانتيفيك البارح الكونسيل سيانتيفيك تفهموا سي بون باش يزيدوا جمعتين جوست مازال ما خرجوش القرار اوفيسيالمون. قالوا بربي نايم
قالوا باش يزيدوا مدام الجمعتين جوست مازال ما خرجش سور بابيي وبرا. هكا لا احنا انتم ما عندكم حتى مشكل دو توت لي فاسون تبداو تنجموا تريفزوا لكم سيستم دانفورماسيون كامل الكور نتاع الباز دو دوني كامل تخدموا لي séries et la deuxième semaine de cours je pense que on n'aura pas à faire cours على خاطر une semaine me suffit largement d'accord il suffit que عندي une séance une bonne séance باش نكمل فيها les exercices SQL c'est tout d'accord. Donc la semaine الثانية تنجموا تاخذوها ليكم من تو تعرفوا اللي مش تنجموا تريفزوا فيها on n'aura pas cours ensemble. باهي السيمين الثانية ما نقراوش مريقل والسيمين الأولى تنوليو نعملوا سيونس الكل لي دو جروب معناها. اي نجموا ناخذوا السيونس نتاع جودي صباح فهمت ناخذوها مثلا اون سونغانيز سور لور معناها نجموا نبداوها دو 10h à midi 30 وقت نكملوا فهمت ونعملوا فيها لي انتم تنجموا تحضروا كلكم فيها ولا نجموا نبداوها حتى نبداوها بعد انا ما عندكم شيء ما نجموا حتى نبداوها 11h30 ونكملوها 13h30 ولا حاجه هكا داكور. فوالا تنولي معناها كان قرينا معناها تي دي ما تقبل تنولي نشوف الوقت باش نقراو الكل مع بعضنا من بعد وقت اللي نبداو شو نعيم سي تري سامبل اون فا فير نسهل على روحنا العباد الكل عنا نعملوا لو كور سيونس دو كور باس دوني الكل مع بعضنا بطبيعتكم الكور الكل معايا ونكملوها وقت اللي نكملوها فهمت خاطر من بعد ما عندكمش فوالا هكاكا نعملوا هكاكا دونك le jeudi après les vacances on fait cours tous ensemble à 11h30 c'est tout c'est ce qu'on va faire وحتى le TD تاع vendredi c'est pas la peine خاطر كلهم باش نعملوا كله application donc انت بربي juste tu me rappelles ça par mail la semaine juste après les vacances باش انا ما ننساش c'est tout. مدام زاد ممكن نقدموا شويه كان لقينا الكل مات مع بعضنا ممكن نقدموا شويه نعملوها حتى العشرة ما عندي حتى مشكل. اي فوالا قصدي تنكونفيرمي لك الوقت بالضبط. ولا واللي عنده سؤال واللي عنده حاجه يحضروا باش نهارتها نصلحوا كل شيء مع بعضنا. اوكي فاسون moi je ne vous laisserai pas tant que مانيش متاكده اللي الناس الكل فاهمه كل شيء وخادمين كل شيء في راحتنا ومعناتها ما ثم حتى شيء ناقص بارابور للعوام اللي قبل. D'accord. Ok madame واضح merci beaucoup. Je vous en prie. Il me reste qu'à vous souhaiter de bonnes vacances, une bonne année, Inch'Allah meilleure que celle-là. Et puis voilà. Et on se voit dans l'année prochaine, en 2021.